Hakano opai sngi jong ka arpau tarik rempang. Kibahayeng jong Dr. Ricky A.J. Singkon, MP jong ka Lok Sabha na first Shillong seat. Ubami khmat na ka Voice of the People Party, kilara no ikamet ka basa jong na yeng kemi ka badon hapok se Shillong, syaka jaka ka bausa kata ha Nongsder Ribhoy District. Haswa banra ya kamet ka basa jong Dr. Ricky, kibahayeng hasem lembat ka balang Presbyterian pok se, kila penlong ya kajing duai ka bakerpang, kum kajing buram ya utei urang ba, ubalan no senyang syaka balang, kaba ulahe lasan, badru kum kajing kenmau ya usenyang, ubalan no syakari bat kajai benriu. Kinong yalam jang ka Voice of the People Party na du Presiden rangba ba Arden mele basayo mod lembat UMLA bat MDC kentup ki wede kinong yalam kila don rengkat lemban pensynganya ka yeng kasem hakum kani kapor bakimat ya ulo o bakadum. Lasaki ya kajingwan sengolem ki pat ba na du kinong mikman ki MLA jang kajela ki badon hakaliang persya bat liang sensyar kum kadak kajing ai khublei khaddu. President Bokse, bariba ritiru kunjo, hadien baila ra yang keteng balang jungi sesume, ngigum ke balang apokse, ngi snow, bani i kunjo, kumkhon ke balang ke jungi. But hagis nem balik noru ngidang yai peran kam yai hagabalang ke jungi. Hagi bon ki bentar. Ila long nong hikai ke skupen pau. Hang la kejong ka balang. Baila long ru de khot. Jong komti balang. Kat nang don haga balang. Present Bokse. Ehani ko por. Hashwa bangin. Ra ini ka met ke jongi. Balik bo sika yin ka bay iit ban syong. Hang the Nongsder. Ni kwa ben late. Baka jengger ku ke jong play. Bagi alam ke jauh belai, oh ni kum ke balang, ni diau ke mensim, ni sausi, ni sopat ke donut, mau ni ulo ubadong bakat, ia lah ke jauh ke balang, ia ke ing ke sem ke jauh ia ke ri bagajai ben riu, ringim don ke ipai ke tien ban ong, retang ban syania hau belai, ba ong yang i ke sam sau pun riu, terus ngap jar. Kepi bangadai ublay isyania hakata bangingay bo ublay don kajing tmu kabakham kerpang kabakham bah namata jong iway paway namata kabalang ka jong utip khamba namata kali ka jimriu ka jong i kabangi ngala syania hai bangkit ni kalengkor kabakya nakyo po